accuse mi. Seh if mi feel so bad, mi nah do nothing a road. Every day mi come in, mi haffi a go through this. What is wrong? Tell mi now. Okay, yuh want mi stand up and talk to yuh? Stand up and talk to mi. Because it look like when mi sit down, yuh not hearing mi clearly, 'cause yuh deaf all of a sudden. Wait, mi seh now. Just get to mi. Get to the point. Wait. Craig. Yeah. Mi tek mi two eye and see yuh a corner bar stand up wid di gyal. Yuh all buy food gi di girl. Corner bar. And mi know Dirty Foot Sandra from long time. Yeah. Den yuh nuh know seh Sandra work wid mi. Yuh nuh know dat. And nuff a unu deh wid unu co-worker, and nuh mek no noise in yah. Co-worker, den mi and di person work together and wi a celebrate one likkle business weh wi do. Wi a talk bout something a go benefit all yuh. Okay. Eh? So mi a jackass. A nuh jackass. Mi and yuh woman and deh a yard sit down. And yuh out a di road a celebrate wid gyal. Yes, a dat mek yuh a gwaan so? Yes! Yes! If mi have mi man and mi love mi man and mi nah cheat pon mi man, mi suppose to jealous over mi man and fi mi man. So hold on deh. So yuh waan tell mi seh mi go a work, mi nuh fi have no friend? Man and woman, mi cyaan have a woman friend? What kind of friend?